Bir şeyler oluyor. Dur! Oradalar. Diğerleri de geliyor. Gebertin şu puşları çabuk! Çabuk! Gördüler. Geliyorlar. Kızı götür. Kızı götür! Nereye götürüyorsunuz beni? Nereye götürüyorsunuz beni? Sus! Gözünüzün önünden ayırmayın. Etrafımızı sarıyorlar. Gelin lan amına kodumun çocukları. Çok yakındalar. Hissediyorum. Sıkın dişinizi, bizimkiler gelmek üzere. Kafalarını çıkarttırmayın. Komutanım başlayalım o zaman. Hadi çabuk çabuk çabuk! Komutanım etrafımız sarıldı. Helikopter nerede kaldı? Haberler kötü Yavuz. Helikoptere ateş açılmış. Başka bir noktaya inmek zorunda kaldılar. Ne kadar uzaklıktalar? Yarım saat. O kadar dayanabilir miyiz bilmiyorum. Çok kalabalıklar. El bombası! Yavuz, iyi misiniz? Şimdilik. Dayanmaya çalışın. Gelecekler. Nereye kayboldular? Komutanım çemberi daraltıyorlar. Yani ben bilgin olsun diye söyledim. Hı hı. Tamam. Peki yani olmadı öyle yaparsın. Bahar Hanım değil mi? Evet, merhaba. Merhaba. Buyurun oturun.
Doktor eksiğimiz var ama prosedür böyle işlemiyor maalesef. Ama gerçekten doktora ihtiyacınız var. Ya civardaki köyleri inanın bana doktor bekliyor. Hem ben hepsinin ayağına kadar giderim. İyi niyetinizin farkındayım. Ama ben kafama göre doktor alamam ki hastaneye. Elbet bir yöntemi vardır. Efendim? Bahar Hanım mı? Evet, şu an karşımda kendisi. Tamam sayın müsteşarım. Ben ilgileneceğim. Kusura bakmayın böyle olsun istemedim. Ama gerçekten burada kalmak istiyorum. Artık bir yolunu bulacağız. Neyse, aramıza hoş geldin. Barut kokusunu alıyor musunuz? Dünyanın en güzel kokusu. Yaklaşıyorlar hissediyorum. Keşke Irak'taki komando koluna haber verseydik. Buraya yakınlar, yardıma gelirlerdi bize. Onların da gelmesi en az 2 saat. O da doğru. Nişan alsanıza lan! Doğru düzgün sıksanıza! Kaç kişi lan bunlar? Kavgada yumruk saymak olmaz Karabatak. Allah ne verdiyse dalacağız. Son şarjör. Son şarjörüm. Dalıyor muyuz şimdi? Ölümüne ama. Kamikaze modeli ha? Kontrolü çekeceğiz. Şimdi ben çıkacağım, ateş edeceğim. Siz ikiniz oraya doğru gideceksiniz. Sonra siz beni koruyacaksınız, ben ineceğim. Anlaşıldı mı? Komutanım ben kalayım siz gidin. Lan yürü! Hadi! Komutanım gelin. Komutanım gelin. Ne kadar kaldı Hafız? 2 kilometre komutanım. Hadi hadi hadi. Teslim olun! Bana mı diyorsun lan yarrak kafana? Çıkın lan ortaya! Ulan geberim gideceksiniz burada! Anca cesetlerimizi alırsınız lan buradan! O da ortaya çıkarsanız tabii. Şimdi.
oluyor lan? Komandolar! Bizimkiler lan! Komandolar. Komandolar geliyor. Dur geri zekalı. Yürüyün. Yürüyün. Hemen. İyi misiniz? İyi, siz nereden çıktınız? İntikaldeydik. Tabura doğru dönerken telsizden mesaj geldi. Sesleri duyunca da acele ettik. Aslanım be gel. Alo. Etrafımızı sarıyorlar. Burada acil desteğe ihtiyacım var. Neredesin? 3. buluşma noktası. Elimden geleni yapacağım. Ne yaparsan yap. Çabuk yap. Burada kal. Burada kal. Biz çolağın peşinden gidiyoruz. Diğerleri sizde. Anlaşıldı. Hadi. Komutanım gelenler var. Komutanım. Yavuz komutanım ne yaptı acaba? Erdem Erbay'ımla konuştum. Komando kolu yetişmiş. Bunlar komandolardan kaçanlar. Gelenler var. Komutanım bunlar kim? Monikalar. Monika mı? Paralı askerler yani. İçinden bir ses kan dökülecek diyor. Ne yapıyorsun? Tamam. Ben ne olacağım? Çolak, beni böyle bırakmayacaksın değil mi? Seni böyle bırakmayacağım. Kıpırda. Geç. Ateş etme. Ne olur. Kıpırda. Kadın, sen de kocanın yanına. Ne olur bir Yürü. şey yapma. Hemen kocanın yanına. Gel buraya. Oğlum kalmış. Devam. Anne bırakma beni ne olur. Yürü, gel buraya. Ne olur bize bir şey yapma. Devam et. Arazi mayınlı. Biliyorum gerizekalı. Sen önden yürüyeceksin. Yürü. Ne olur bırak bizi. İlerle. İlerle. Ne olur bırak. Kocanın bastığı yerlere dikkatli bak, tamam mı? Biz de oralara basacağız. Hadi. Hadi. Ne olur bırak bizi. Ne olur. Yürü. Yalvarırım bırak bizi. Yürü. Ne olur. Yürü.
Yalvarırım bırak bizi. Lan yürüsene yoksa sıkacağım karnının kafasına. Yürü! Söyle kocana yürüsün. Adı ne? Hasan. Hasan yürü. Hasan yürü. Söyle yürüsün. Hasan yürü de. Yürü de. Çolak! Gel lan buraya. Hasan yürü. Dur. Mayın tarlası. Şerefsiz. Yürü. Yürü. Hasan mısın nesin? Biraz daha hızlı yürü. Hadi. Ne yapıyor lan bunlar burada? Sivilleri kullanıyor orayı geçmek için. Dur. Siviller var. Atlayacağız, etme, eyleme. Yürü. Söyle yürüsün. Ne yapacağız komutanım? Ateş etme sakın. Lanet olsun. Yürü. Yürü. Dön arkana. Dön arkana. Hasan yürüsün. Çolak! Geç kaldınız. Kaçamayacaksın! Elinde sonunda benimsin! Doğrusun Sarı. Hesap yarım kaldı. Yürü. Kurtarın bizi. Ne olur bırak bizi. Sarı. Gelsenize. Su çok güzel. Yürüsene lan. Ne olur. Yürü lan. Hadi az kaldı. Yürü bitir şurayı. Yaralıları var. Yaralıyı aldırmayın. Yaralıyı aldırmayın. Come back! Come back! Leave him alone! Move! Move! Everybody move! Move! Bana bak! Onların kılına zarar gelirse denini üzerim lan senin. Söz ver! Söz ver Sarı! Yürü! Rol alacağım şimdi. Dur. Ölmek istemiyorum. Bırak. Bırak bizi artık. Çolak! Kadın kaldı komutanım. Bıraksana lan kadını hayvan. Geldi Allah'ın artist! O mayınları kıçında patlatacağım senin Çolak! Unutma Sarı! Söz verdik! Yürü! Yürü! Kal orada kal bekle! Bacım sakın hareket etme. Olduğun yerde kal. Patlayacak kadın komutanım. Bekle! Kal orada kal! Ayak izlerini takip ederek gideceğiz. Takip edin beni. Kal orada geliyoruz kal! Yardım edin. Yardım edin. Aşık. Bak şuna. Emredersiniz komutanım. Telsiz. Ulan şerefsiz. Dua et Keşanlı burada değil. Hiçbirimiz tutamazdık onu. Komutanım, burada yaralı biri var. Bizimle çatışmaya girdi. Kim? Terörist mi?
Özel konuk. Paralılardan. Alıp gelin bakalım. Bir konuşturalım. Anlaşıldı. Yavuz komutanım neredeymiş? Bilmiyorum. Çolağın peşindedir. Gidelim yanına. Acaba ne taraftalar? İletişim kurabiliyor muyuz? Deneriz komutanım. Yavuz komutanım eylemi kurtarabildi mi ki? Eylem kim? İşte şu gazeteci kız. Bizim haberi yapan komutanım. Ha, Onun için geldik ya buraya. doğru. Kızın başına bir şey gelmese bari. Yardım edin ne olur. Ne olur yardım edin. Geçti bacım. Oğlum kal orada. Dur orada dur! Baba. Anne. Ufaklık! Orada kal! Sakın gelme! Babama ne oldu? Babam niye yerde? Aslanım sokulma buraya! Yalvarırım ona bir şey olmasın. Ne olur. Keşanlı yapma! Keşanlı yapma! Dikkat et! Dikkat et! Tamam, sakin ol aslanım. Ne oldu? Bastım galiba.
Bekle, geliyoruz, bekle. Ulaşamıyorum komutanım. Tamam. Ne oluyor abi? Neyin var? Sabahtan beri halim bir tuhaf. Sorma. Fatma boşanmak istiyor benden. Nasıl ya? Nasıl? Ne bileyim, öyle işte. Dur bakalım ya. Her evlilikte oluyordur böyle şeyler ha? Evlilik. Kadın telefonla evli. Yanında bir çocuk istedi, o da olmadı. O da haklı şimdi. Haklı. Haklı. Kızım, emin misin? Bak sonra pişman olmayasın. Değilim baba. Emin değilim. Ama olmuyor işte. Doluya koyuyoruz almıyor. Boşa koyuyoruz dolmuyor. Ben de şaştım kaldım. Bari bir Ali Haydar'ın gelmesini bekleseydin. Gelmez babacığım o. Gelemez. Ben de gel diyemem. Bir çarem var, gitmek. Hiç değilse onun da aklı kalmaz bende. O da rahat eder. Allah'a emanet ol baba. Sen de Allah'a emanet ol kızım. Bak şimdi, senle bir oyun oynayacağız. Hiç kıpırdamadan durursan sana çikolata alacağım, tamam mı? Ben annemin yanına gitmek istiyorum. Tamam, tamam gideceksin söz. Söz veriyorum gideceksin. Sen kadını dışarı çıkar, Karabatak. Tamam. Dayan bakayım. Geldik. Hadi dayan. Dayan aslanım. Hemşire açığımız da var. Yetişemiyoruz her şeye maalesef. Çoğu zaman fazla mesai yapmak zorunda kalıyoruz. Tutarız. Sıkıntı olmaz. Şimdi taburdan aradılar. Yaralı birini gönderiyorlarmış. Önemliymiş. Taburdan mı? Evet. Asker miymiş yaralanan? Bilmiyorum. Onu söylemediler. Allah. Kurtaracağız, siz gidin. Karabatak götür. Bırakın beni. Gideceğim. Dayan hadi. Bak çikolata geliyor, dayan. Korkma. Anne gideceğim. Ne olur kurtarın oğlumu. Ona bir şey olmasına izin vermeyin ne olur. Kurtaracağız. Sakın içeri girme, tamam mı? Sakın bacım. Hadi çık buradan şimdi. Bırakın beni. Sık dişini Keşanlı. Sıkıyorum da komutanım. Çocuk durmuyor. Gel. Sen de az dur ufaklık, az kaldı. Dur. Bunlar 20 yıllık mayınlar. Belki patlamaz ha. Vallahi az önce patladığını gördük. Ha, siktir. Bu da doğru. Ne yapacağız komutanım? Bir ağırlık koymamız lazım. Ben bir taş bulayım. Bismillah. Anneme gideceğim. Bir şey olursa yine bana oluyor. Sana hiçbir şey olmuyor.
Aman diyeyim komutanım. Nasıl gidiyor ufaklık? İyi iyi. İyiyiz değil mi aslanım? Ha? Karabatak çocuğu al. Tamam. Gel buraya aslan parçası. Hoppala. Oğlum. Ey Allah bismillah. Bak geldik. Annen de burada. Hadi sarıl annene. Allah. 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 Allah sizden razı olsun. Allah ne muradınız varsa versin. Hocam kurban olayım bir daha buraya girmeyin tamam mı? Bakın yemin ederim benim Beriz'den falan haberim yoktu. Onu Çolak bilir. Ona anlatırsın derdini. Ne yapacaksınız bana? Kötü bir şey yapmayacaksınız değil mi? Bakın ben Avrupa Birliği vatandaşıyım. Başımıza büyük işler açtınız gazeteci hanım. Beni tuzağa düşürdüler. Yemin ederim bilerek bir şey yapmadım. Sür oğlum, sür. Evet, sür. Hazır mısın? Sen yavaşça ayağını çekeceksin. Ben de ayakkabını bastıracağım. Komutanım tutacak. Ben de yavaşça taşı koyacağım. Tamam mı Keşan? Çocuk işi fena bozdu. Ben burada güzel güzel patlayacaktım. Kırmızı bayrağı da tabuta sardılar mı? Hop doğru babamın yanına. Keşanlı! Efendim komutanım. Biz burada seni kurtarmak için kıçımızdan ter akıyor. Hala hayal peşindesin. Bir düşüneyim dedim sadece komutanım. Tamam. Hadi hazır mısın? Eyvallah hazırım. Yavaşça çek. Çekiyorum. Lan çeksene gelme adamı. Lan tamam çekiyorum. Bismillah. Patlama değil mi komutanım? Patlamadı. Hay Allah razı olsun ya. Kardeşim. Allah. Ulan bu Çolak ne cani bir heriftir be. Onun defterini düreceğiz. Bugün değil yarın. Yarın değil öbür gün. Hadi çıkalım oradan. Hadi gidelim. Neredeyiz? Buradayız. Burası neresi? Burası benim saklı cennetim.
Merak etmeyin, emniyetteyiz. Bakın gerçekten benim bir suçum yok. Kullandılar beni. Odama girmişler, vericiyi yerleştirmişler. Herhalde öyle takip ettiler. Misafirimizi rahat ettirin. Yavuz, Ne işin var senin burada? çalışmaya başladım. Çabuk çabuk. Hadi. Yolu açın, yolu açın. Sarsmayın lütfen yavaş. Müsaade edin. Ne oldu? Vuruldu. Dikkat edin. Önce kanamasını durdurmamız lazım. Ben ilk müdahaleyi yaptım. Biraz kanaması var. Kurşun içinde değil. Bahar, bu adamı yaşatman lazım. Bize önemli bilgiler verebilir. Tamam, iyileşince konuşur. Muhtemelen eylemin yerini de biliyor. Eyleme ne oldu? Teröristlerle buluştu. Ne? Bahar, bu adam bizi Çolak'a götürecek. Tamam ama bu adam yaralı. Önce iyileşmesi lazım. Dışarıda bekler misin? Söyle Yavuz. Paralı köpeği hastaneye getirdik. Başındayım. Bir şey anlattı mı? Yaralı. Konuşacak durumda değil. Tabii numara değilse. Yapacak bir şey yok. Çolak çoktan kaçmıştır. Siz neredesiniz? Biz Nazlı ile Güler'i havaalanına bırakacağım. Sonra yanınıza gelirim. Tamam komutanım. Ha komutanım, bir şey daha var. Söyle. Hafız. Evde sıkıntısı var. Müsaadenizle Samsun'a gönderiyorum. Gönder tabii. Ne olmuş? Fatma boşanmak istemiş. Yapma ya. Hemen gitsin. Tamam komutanım. Hadi. Erdem, biz Nazlı ile konuştuk. Bir karar verdik. Ne kararı verdiniz? Biz seni bırakıp bir yere gitmek istemiyoruz baba. O ne demek? Zaten burada zor günler geçiriyorsunuz. Yanında kalalım. Burada ne yapacaksınız? Hem senin okulun ne olacak? Gitsem ne olacak ki? Hocalarla konuşurum. Belki bir dönem dondururuz. Olmaz öyle şey. Hem benim aklım sizde kalır. Hep bizim mi aklımız sende kalacak? Biraz da senin aklımızda kalsın. Bak ya. Ya bir lojman bir şey ayarlarsın be baba. Olmadı ev tutarız. Lojman olmaz. O zaman iki göz bir ev tutalım. Hem bak seninkiler de gelir arada. Bir sıcak çorba içerler. İyi de Güler. Eve yerleşeceğiz. Sonra bir akşam bir telefon gelecek. Hop bir bakmışsın sabah Afganistan'dayım. Sonra ne olacak? Oraya da geliriz seninle. Hadi ya Erdem. Kalalım işte. Sen yalnız, biz yalnız olmuyor böyle. Bak zaten gidemiyor okula. Tamam. Aslansın be baba. İyi hadi. Hadi bir eve bakalım. Hafız komutanımla konuştum. Hemen çık Fatma'nın yanına yola. Tamam komutanım. Bana bak, sakın üzme kızı ha. Daha ne kadar üzebilirim ki komutanım? Kız benimle tanıştığı güne lanet etse yeridir. Haksızlık etme oğlum sen de kendine. Bütün gün bar pavyon alem yapmıyorsun. Orası da öyle ama kız da sonunda yalnızlıktan çatladı komutanım. Bizim kaderimiz bu kardeş. Biz niye aşık oluyorsak zaten, niye evleniyorsak anlamış değilim. Neyse. Sıkma canını, Allah büyük. Çözülür. Eyvallah komutanım. Sağ olun. Komutanım aşık olmamak lazım ya. Sen konuşma. Bir aşık olursan görürüm seni. Yok komutanım benim ne işim olur aşkla maşkla.